Бала күңеле аҡ ҡағыҙ. Ни яҙһаң, шуны уҡырһың. Әммә бала уйынсыҡ түгел. Тиҙҙән зәңгәр экрандарҙа.